Vissið þú að vöntun á liðleika og styrk er algeng orsök stoðkerfisvandamála? Ef við höfum ekki liðleika og eða styrk til að sinna daglegum athöfnum, þá byrja stoðkerfisvandamálin að minna á sig. Við byrjum á að losa hreyfiferilinn. Lélegasta aðferðin til að vera liðuri er að halda kyrri teygju. Og þess vegna förum við að hreyfa okkur í teygjunni, púlsa inn og út úr teygju. Þá komið að styrktarfasanum. Komum inn í létta teygju framan á mjöðminni á aftari fæti. Spennum rassvöðun og lyftum aftari fæti án þess að rassvöðun detti nokkuð tíman út. Við getum bankað í rassvöðun til að vera viss að hann sé virkur allan tíman. Slökum svo fætinum niður og finnum hvernig mjöðminn opnast eins og blóma vori. Þá komið að því að nota hreyfiferilinn. Og nú ætla ég að kenna ykkur að ganga rétt. Samkvæmt okkar reynslu er minni hluti fólk sem notar rassvöðun alltaf knýja göngu sína áfram. Taktu nokkuð skref og taktu eftir því hvernig þú gengur. Virkni í rassvöða er grunnskilyrði fyrir rétta göngu. Notaðu nú rassvöðan til að knýja gönguna áfram og finndu muninn. Ef þú finnur að þú ert að spyrna í tábergið eða virkja kviðsvæðið, þá eru allar líkur á því að þú sért að gera þetta rétt. Prófaðu svo að skipta aftur í gömlu gönguna og finndu muninn. Þessa aðferðafræði er hægt að nota á alla liði líkamans til að auka hreyfigetu og stuðla að betri vellíðan. Byrjaðu í dag og öðlastu frelsi í eigin líkama með aðferðafræði Primal.